Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo ho Prezidente Komisaun Funsaun Públiku, Faustino Cardoso, lansa progresu ba karreira profisionál saúde. Serimónia lansamentu rezultadu avaliasaun progresu ba karteira profisionais saúde ne'e hala'o iha salaun Palácio das Cinzas, Caicoli, Dili, segunda loron 10 fulan Outubru tinan 2022. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo iha nia diskursu hateten, programa oitavu governu konstitusionál iha área saúde konsentra mós ba governasaun, jestaun setór saúde, kuidadu saúde primária no saúde ospitalár, servisu suporta ba prestasaun saúde iha área farmásia, laboratóriu no ekipamentus iha área médiku. Aleinde ne'e, atu implementa atividade Ministériu Saúde ne'ebé hatuur ona iha Planu Estratéjiku Nasionál tinan 2020 to'o 2030. Hotu, programa oitavu Governu Konstitusionál Repúblika Demokrátika Timor-Leste nian, iha área saúde, asenta pilár importante hitu, mak hanesan governasaun ka jestaun ba setór saúde, prestasaun ba kuidadus saúde primáriu no saúde ospitalár, servisu suporta no ba prestasaun saúde hanesan área farmásia no ai-moruk, laboratóriu no ekipamentus médikus, atu halo diagnóstiku, terapia ka reabilitasaun, rekursus umanus setór saúde nian, transporte operasionál no ambulánsia, infraestrutura ba setór saúde, no finansiamentu Sistema Nasionál Saúde. Ne'ebé hanesan ita hotu hatene atu implementa programa sira-ne'e hotu, pilár importante mak presiza rekursus umanus ida ne'ebé profisionál, apropriadu, adekuadu, ho matenek, ho espíritu matenek, nu'udar badaen-na'in saúde, hodi implementa atividade Ministériu da Saúde ne'ebé hatuur ona iha Planu Estratéjiku Nasionál Setór Saúde 2020 to'o 2030. Ministra ne'e mós dehan, mundu tomak inklui Timor-Leste enfrenta COVID-19, hasoru difikuldade oioin hodi hatán ba populasaun Timor-Leste nia ezijénsia. Tanba ne'e, kontinua servisu no kompromisu ba oitavu governu konstitusionál hodi kontinua servisu hamutuk iha parte rekursu umanu sira. Mas ne'e mundu tomak, inklui Timor-Leste, ne'ebé foin daudaun sofre ho pandemia COVID-19, no atuál ita-nia rai hasoru mós dezafiu oioin hodi hatán ba kualidade saúde populasaun Timor-Leste, tan ne'e ita kontinua servisu no kompromisu oitavu governu konstitusionál hodi kontinua haforsa servisu iha parte rekursus umanus mak hanesan, kontinua kria kondisaun iha postu saúde hotu ho ekipa saúde no família, kompostu husi profisionál saúde, médiku, iha médikus, enfermeirus, parteiras no mós saúde públika. Kontinua kria kondisaun iha aldeias ne'ebé lokalizadu iha, ne'ebé mak ita bele la'o mais liuhusi oras, la'o ain liuhusi oras 1 iha postu saúde, i asesu husi profisionál saúde ne'ebé kompetente. Husi fulan Juñu tinan 2022, funsionáriu permanente iha Ministériu Saúde hamutuk 5444, kompostu husi rejime jerál 1260, no rejime karreira espesiál 4184. Partisipa iha lansamentu ne'e Vise-Ministru Saúde, Diretór SAMES, Diretora Prestasaun Saúde, Diretór Saúde Munisípiu no profisionais saúde sira. Reportajen Ana Rosara, Julia Durego, Televizaun Timor Post.